A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv hietv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeuz Jiem En aengx maaih qangx duqv caux mbuo yiem naaiv hoqc Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm hnoi bun mbuo maaih qangx hnamv taux bieqc siang-hnyangx nyei jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv taux siang-hnyangx mbuo mouz laanh mienh yaac oix maaih longx nyei jauv bieqc taux mbuo nyei ziangh maengc, yaac oix hnangv haaix nor haaix jangx oix bun fuqv fai haaix nyungc baengh orn nyei jiex siang-hnyangx zeiz nyei fai, mienh muoz-doic aac? Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei ndau wuov siang-hnyangx, mbuo Iu-Mienh nyei siang-hnyangx se maiv doix Janx nyei orqc. Ndau wuov Janx nyei siang-hnyangx daaih taux ndaangc deix. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv taux siang-hnyangx maiv gunv Janx nyei fai mbuo Iu-Mienh siang-hnyangx fai, mbuo hiuv gorngv siang-hnyangx nyei ziangh hoc se benx dongh njien-youh orn-lorqc, maaih ziex dauh hnamv taux jiex daaih nyei yietc hnyangx nyei jauv, aengx hnamv taux wuov ndaangc hingv bieqc siang-hnyangx. Mbuo yiem hnyouv daux gaux fai yiem hnyouv hnamv funx jienv gorngv bieqc siang-hnyangx mbuo oix hnangv haaix nor. Se gorngv jiex daaih yietc hnyangx mbuo buangh kouv ga'naanh, mbuo bieqc siang-hnyangx mbuo hnamv jienv gorngv bieqc naaiv siang-hnyangx oix maaih siang-nyungc fai ndau wuov duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Fai camv dauh bieqc siang-hnyangx yaac daux gaux, dongh mv sienx nyei mienh ninh mbuo yaac daux gaux jouh ninh mbuo nyei zienh. Mv baac mbuo sienx nyei Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc orqc, hnyangx-hnyangx se yiem Tin-Hungh ganh daaih bun mbuo maaih qiex tauv, yaac yietc hnyangx maaih yietc hnyangx nyei Tin-Hungh nyei en bun mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen. Maiv gunv sienx nyei fai maiv sienx nyei, mv baac mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en bun taux dauh dauh mienh orqc, naaiv se bou tong nyei en. Mv baac Tin-Hungh nyei za'gengh lengc jeiv longc jienv haic nyei en bun taux yietc zungv dongh sienx ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo jangx taux siang-hnyangx nyei ziangh hoc mbuo hnamv taux haaix nyungc? Mbuo hiuv duqv gorngv bieqc siang-hnyangx mbuo mouz laanh mienh yaac oix buatc Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei ziangh maengc, fai mbuo oix buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc fai yiem jiu-baang nyei jauv fai yiem ganh dauh mienh nyei maengc, fai mbuo buatc taux jiu-baang hlo faaux, oix buatc sienx Ziouv nyei mienh jorm hnyouv faaux, oix buatc mbuo muoz-doic fu'jueiv fun-faqv hnangv nor hnamv Tin-Hungh camv jienv faaux. Naaiv deix yietc zungv longx nyei jauv. Yaac mbuo hiuv duqv gorngv taux siang-hnyangx mbuo mouz laanh mienh yaac hnangv nor puotv biauv fioux dorngx weic zipv siang-hnyangx, weic mbuo maaih lamh hnamv taux siang nyei fuqv yiem Tin-Hungh daaih bun taux mbuo dongh sienx ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic, weic naaiv bieqc siang-hnyangx oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux mbuo nyei lingh wuonh. Yietc hnyangx jiex yietc hnyangx, mbuo samx mangc gaax mbuo nyei sienx fim. Jiex daaih wuov hnyangx mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, mbuo hlo faaux yietc hnyangx nyei fai? Fai yietc hnyangx jiex hnyangx mbuo yaac hnangv loz nor? Hnangv naaic se mbuo nyei sienx fim maiv haih hlo yaac maiv haih henv, maiv haih cuotv qaqv, maiv haih zoux Ziouv nyei gong. Mv baac se gorngv yietc hnyangx doix hnyangx liuz mbuo nyei sienx fim henv, mbuo nyei sienx fim hlo faaux, ei sienx fim benx domh mienh nor, mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo haih benx nyungc zeiv, haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, fai haih tengx duqv ganh dauh dongh maiv gaengh hlo yiem sienx fim nyei jauv. Weic naaiv yiem ih hnyangx, bieqc siang-hnyangx 2022, maiv gunv benx Janx nyei hnyangx fai benx mbuo Iu-Mienh nyei siang-hnyangx fai orqc, norm-norm ziangh hoc fai haaix zanc mbuo bieqc siang-hnyangx, mbuo maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei fuqv dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc gorngv ziangx yiem Ging-Sou nyei waac. Maaih ziex dorh mienh dongh bieqc siang-hnyangx, ndau wuov mingh ndau wuov mingh mangc domh mienh fai mingh mangc ndau wuov mienh gox mienh weic oix duqv mienh gox mienh nyei fuqv, ceix fuqv bun orqc, weic bun mbuo yiem yietc hnyangx maaih baengh orn. Naaic se bou tong mienh dongh mbuo buatc liuz yaac benx longx nyei nyungc zeiv zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo lorz dongh ndortv mienh gox mienh fai ninh mbuo taaih nyei mienh ninh mbuo ceix fuqv mbuo, naaiv yaac benx longx nyei. Mv baac gauh longx jiex naaic, se gorngv mbuo longc Ging-Sou nyei waac, zorqv Ging-Sou nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, fai zorqv Ging-Sou nyei waac daaih benx gorn-ndoqv bun mbuo bieqc siang-hnyangx hnamv taux Ging-Sou nyei waac, liuz bun mbuo hlo faaux, ei sienx fim benx domh mienh nor, naaiv za'gengh benx yietc nyungc longc jienv yaac longx haic bun taux mbuo nyei maengc. Weic naaiv ih hnoi oix bun mbuo lomh nzoih maaih qangx hnamv taux yietc yiemc Ging-Sou, mienh muoz-doic, weic bun mbuo zorqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv nanv jienv bun taux mbuo bieqc naaiv hnyangx nyei siang-hnyangx, bun mbuo haih yiem jiez gorn bieqc siang-hnyangx taux setv mueiz maaih Ziouv nyei baengh orn, yaac za'gengh zipv Ziouv nyei fuqv, yaac za'gengh bun mbuo nyei sienx fim yangh horpc Tin-Hungh nyei za'eix, liuz gunv zoux mbuo nyei sienx fim gunv hlo jienv faaux. Oix bun mbuo doqc Ging-Sou. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih orqc, caux jienv lomh nzoih doqc. Yiem Hipv^lu Sou 12 zaang, Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc orqc. Haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv koi daaih caux jienv doqc yaac duqv nyei oc, mienh muoz-doic. Yiem Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc oix loc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv, weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic mbiaauc maengx bung. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh meih, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, meih nyei en bun taux yie mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih yietc hnyangx, Ziouv ziux goux yaac beu jienv yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo maaih qiex tauv yaac maaih Tin-Hungh nyei en ziux goux nzie jienv yie mbuo nyei maengc. Taux naaiv hnyangx bieqc siang-hnyangx, yaac fih hnangv nyei, Ziouv aac, laengz zingh meih nyei en. Yie mbuo fungx maengc, fungx hnyouv, fungx lingh wuonh bun meih ziux goux yaac beu jienv yietc hnyangx oix daaih nyei siang-hnyangx. Maiv gunv yie mbuo oix zuqc buangh haaix nyungc, mv baac yie mbuo hiuv duqv dingc yaac sienx dingc gorngv, sienx meih nyei mienh, kaux meih nyei mienh, bangc Ziouv Tin-Hungh nyei domh en nyei mienh muoz, oix yiem meih nyei en gu'nyuoz maaih njien-youh orn-lorqc, oix maaih Ziouv nyei qaqv nzie jienv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv nyei Singx Lingh oix korv-lienh yaac dorh dongh sienx kaux meih nyei mienh. Maiv gunv bieqc siang-hnyangx nyei ziangh hoc oix zuqc buangh haaix nyungc siouc kouv nyei jauv, njien-youh orn-lorqc, baengh orn nyei jauv, yietc zungv se yiem Ziouv Tin-Hungh a'hneiv yaac bun yie mbuo duqv buangh. Yie mbuo laengz zingh meih yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix za'gengh longx haic bun taux yie mbuo mouz laanh mienh, dongh sienx kaux meih nyei mbuox nyei mienh. Ziouv aac, ih hnoi tov meih ceix fuqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac dongh yie mbuo doqc liuz, benx gorn-ndoqv bun yie mbuo nyei sienx fim wuonv. Ziouv aac, tov nyei Singx Lingh tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, gunv jienv yie nyei nzuih tengx taan naaiv deix Ging-Sou nyei waac, benx Ziouv nyei waac daaih taux yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc yaac haih ei jienv zoux, bun yie mbuo nyei sienx fim henv jienv faaux, bun lingh wuonh hlo jienv faaux, taux hnangv Ziouv Yesu, zuangv Ziouv Yesu nor oc. Ziouv aac, laengz zingh meih. Ceix fuqv meih Ging-Sou nyei waac, yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo lomh nzoih, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm jiu-baang mienh muoz, fai yiem haaix norm guoqv, bun ninh mbuo jorm hnyouv, lomh nzoih hlo faaux yiem sienx fim, bieqc naaiv hnyangx nyei siang-hnyangx, bun ninh mbuo nyei maengc duqv zipv Ziouv nyei fuqv buangv nzengc, ei jienv Ziouv laengz nyei waac. Laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, bieqc siang-hnyangx oix ei jienv sienx fim benx domh mienh. Naaiv se ih hnoi mbuo oix gorngv nyei hoc-dauh. Ei jienv naaiv buonv Ging-Sou Hipv^lu Sou 12 zaang, da'yietv mingh taux da'nyeic, dongh mbuo buatc taux sienx Ziouv nyei mienh se oix zuqc benx domh mienh. Mbuo oix zuqc benx domh mienh yiem mbuo sienx fim nyei jauv. Yie oix bun mbuo hnamv taux, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, yietc hnyangx jiex hnyangx mbuo nyei sienx fim yaac hnangv loz, caux benx fu'jueiv fai caux maiv haih hlo faaux yiem sienx fim nor, mbuo hnamv daaih mbuo nyei sienx fim gunv zoux gunv haih hlo nyei fai? Se gorngv yietc hnyangx yaac hnangv loz, yietc hnyangx yaac mv hlo faaux nor, hnangv nor ninh hnangv jangx sienx fim daic mingh. Maiv daic nor ninh hnangv nor gangh mingh. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zuangx ga'naaiv, fai zuangx maeqc, fai zuangx haaix nyungc yaac fih hnangv nyei, zuangx fun-mbouh fai ni, zuangx sopc fai ni, zuangx liuz mbuo zoux ninh gangh mingh oc, mingh ciou zuqc ninh luangh, zoux bun ninh gangh mingh nor, sopc maiv haih duqv sopc aqv, fun-mbouh maiv haih duqv fun-mbouh weic haaix diuc? Mbuo mbienv zuqc ninh luangh zoux bun ninh gangh mingh. Maiv gunv maaih jienv dorn maaih jienv biangh mv baac ninh gangh mingh nor, wuov norm biangh maiv lauh ninh ndortv, maiv haih ziangh biouv. Mienh muoz-doic, mbuo nyei sienx fim, mbuo sienx Tin-Hungh, oix zuqc hnyangx jiex hnyangx maiv dungx bun ninh gangh. Hnyangx jiex hnyangx maiv dungx bun ninh njormh fai hnangv loz. Weic zuqc mbuo nyei sienx fim se gorngv beiv hnangv gaeng-zuangx se maaih maengc, fai beiv hnangv saeng-kuv se hnangv maaih maengc nyei ga'naaiv. Zeiz nyei sienx fim nyei jauv mbuo mangc maiv buatc, mv baac sienx fim biux mengh cuotv yiem wuov laanh mienh nyei maengc. Mbuo mangc maiv buatc sienx fim weic zuqc ninh nanv maiv duqv, hnomv yaac maiv haiz nziaaux. Mv baac sienx fim ninh maaih maengc nyei, mienh muoz-doic. Mbuo haih hiuv duqv wuov dauh mienh fai haaix laanh mienh sienx Tin-Hungh liuz ninh nyei sienx fim hlo faaux fai gangh mingh fai sienx fim aiv jienv njiec. Mbuo mangc wuov laanh mienh nyei maengc mbuo ziouc zieqv duqv ninh nyei sienx fim zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo buatc wuov dauh ziangh maengc ninh sienx Tin-Hungh daaih, corc buatc hnangv loz, bun cing gorngv ninh nyei sienx fim hnangv nor, gangh mingh fai daic mi'aqv mv bei. Mv baac se gorngv mbuo buatc laanh mienh, ov, ninh sienx Tin-Hungh daaih i ziex hnoi, i ziex hlaax, i ziex hnyangx buatc ninh nyei maengc hnangv nor, jiez gorn guangc aapv eix nyei jauv, jiez gorn guangc maiv horpc nyei jauv, mbuo ziouc zieqv duqv gorngv, ov, naaiv laanh mienh ninh hnangv nor, ninh nyei sienx fim ziangh jienv nyei. Ninh maaih sienx fim, ninh goiv yienc ninh nyei maengc naaic, bun mbuo ziouc zieqv duqv gorngv, ov, naaiv laanh mienh nyei sienx fim se hnangv nor nangh nyei, zeiz nyei fai? Mbuo mangc maiv buatc wuov laanh mienh nyei sienx fim hnangv haaix, mv baac mbuo buatc ninh nyei maengc hnangv haaix nor goiv, hnangv haaix nor tiuv, ninh nyei eix leiz hnangv haaix nor tiuv, mbuo ziouc zieqv duqv wuov laanh mienh nyei sienx fim gorngv ninh nyei sienx fim dongh ninh sienx Yesu naaic hnangv haaix nor. Fih hnangv nyei yiem mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv hiuv duqv naaiv deix jauv se hnangv haaix nor, mbuo ziouc maiv haih haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic, ih hnoi oix bun mbuo mangc bieqc siang-hnyangx ei sienx fim benx domh mienh. Se gorngv mbuo haih benx domh mienh, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Da'yietv longc jienv haic maaih buo joux waac. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou hnangv nyei mv baac maaih buo joux waac dongh oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv jangx. Da'yietv joux waac yiem mbuo nyei maengc fai yiem mbuo bieqc siang-hnyangx oix zuqc maiv la'kuqv nyei fai oix zuqc jangx jienv hnangv haaix nor haih goux jienv ganh nyei sienx fim, hnangv haaix nor haih tengx mbuo doix hnyangx jiex hnyangx maaih sienx fim wuonv haih hlo faaux benx domh mienh ei mbuo nyei sienx fim. Da'yietv joux waac oix zuqc jangx jienv se guangc. Da'nyeic joux dongh longc jienv yiem naaiv yiemc Ging-Sou se longc noic diev. Liuz da'faam wuov joux se mangc dingc. Mienh muoz-doic, naaiv deix buo joux waac maaih eix leiz fai maaih hniev-daauh bun taux mbuo nyei lingh wuonh, bun taux mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo oix zuqc hoqc hiuv da'yietv se oix zuqc guangc. Bun mbuo doqc Ging-Sou yiem Hipv^lu Sou 12 zaang da'1 yiemc ninh gorngv hnangv naaic, Mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc dongh nyau jienv mbuo nyei maengc, bun mbuo maiv haih hlo faaux yiem sienx fim. Maaih i nyungc dongh mbuo oix zuqc guangc yiem mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi oix zuqc guangc. Da'yietv nyungc se longx nyei jauv, dongh nyau jienv mbuo nyei maengc. Ging-Sou gorngv torngv jauv zeiz nyei fai? Yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv. Ging-Sou maiv duqv gorngv muonc gorngv benx haaix nyungc ga'naaiv dongh torngv meih nyei jauv fai torngv mbuo nyei sienx fim, zoux bun mbuo maiv haih henv, maiv haih hlo faaux. Haaix nyungc yaac baac, nyungc-nyungc fai yietc zungv, ninh torngv zuqc meih nyei sienx fim. Meih hnamv mangc gaax, jiex daaih yietc hnyangx maaih haaix nyungc dongh meih buatc ninh torngv zuqc meih nyei sienx fim, zoux bun meih maiv haih hlo faaux, maiv haih benx domh mienh, ei sienx fim benx domh mienh, maaih nyei fai? Jangx zuqc mbuo mienh muoz-doic, maiv gunv sienx nyei fai maiv sienx nyei yaac fih hnangv. Bieqc siang-hnyangx ninh mbuo hnangv nor ninh mbuo puotv biauv zeiz nyei fai? Fioux dorngx puotv biauv, oix zoux biauv nzengc nyei oc. Mbuo puotv biauv nyei ziangh hoc, Maaih nyungc baav dongh mbuo liouh jienv, ninh maiv lamh longc aqv. Maiv gunv ninh longx nyei, longc duqv nyei, mv baac ninh maiv lamh longc weic mbuo nor maiv lamh longc aqv. Mv baac ganh dauh maaih lamh longc, hnangv jangx jangx zuqc fu'jueiv. Se gorngv mbuo maaih lui-houx bun fu'jueiv, fu'jueiv faix nyei, ninh mbuo maaih lui-houx longc maiv gaengh zuqc. Liuz se gorngv naaic deix lui-houx caux haih longc duqv mv baac fu'jueiv ninh hlo daaih, fu'jueiv zuqv maiv duqv aqv. Naaic deix lui-houx weic zuqc naaic faix mi'aqv. Maiv hietv jienv fai siou jienv ninh kungx forqv biauv, ninh maiv lamh longc aqv. Liuz nor hnangv nor dorh mingh bun ganh dauh. Naaiv buatc zien nyei, buatc camv dauh oix nziaauc doic. Mbuo yaac fih hnangv se gorngv fu'jueiv nyei lui-houx dongh caux longc duqv nyei, liuz longc maiv zuqc, fai mbuo ganh nyei lui-houx yaac fih hnangv, fai ganh dauh nyei lui-houx dongh ninh mbuo siou daaih mbuo baav mbuo laengz zingh Tin-Hungh ninh mbuo bun taux mbuo, weic zuqc ninh mbuo lui-houx ninh mbuo longx nyei longc duqv nyei liuz aeqv, hnangv nor ninh mbuo hietv jienv ninh mbuo yaac maiv lamh longc, longc maiv taux, ninh mbuo zorqv daaih bun mbuo. Ninh mbuo mv siou jienv weic haaix nyungc? Weic zuqc forqv biauv, weic zuqc aqc duqv lorz dorngx siou, torngv jienv bun ninh mbuo maiv haih maaiz siang-lui-houx daaih mv bei orqc. Naaiv se hnangv naaic fai aengx zorqv fungx bun ganh dauh dongh gauh maaih lamh longc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc mbuo buatc ninh hnangv longx nyei ga'naaiv, dongh nyau fai torngv jienv jauv, nyungc baav a'nziaauc nyei jauv, nyungc baav muonh nyei jauv, dongh zoux bun mbuo guangc ziangh hoc camv jiex ndaangc liuz bun mbuo torngv zuqc mbuo nyei sienx fim, zoux bun mbuo maiv maaih ziangh hoc cuotv qaqv yiem sienx fim nyei jauv, fai njien-youh orn-lorqc nyei jauv, dongh torngv zuqc mbuo nyei jauv bun mbuo maiv haih nitv fatv Tin-Hungh weic zuqc mbuo maiv maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou, maiv maaih ziangh hoc lorz Tin-Hungh, weic zuqc naaiv deix jauv torngv zuqc mbuo mingh nziaauc nyei jauv, muonh nyei jauv. Naaiv deix jauv se lauh lauh maaih ziangh hoc zoux deix mv baac longx nyei weic sin zaangc nyei jauv. Mv baac longc jienv mbuo zuqc mv zeiz dorh naaiv deix jauv fai naaiv deix muonh nyei fai baamh gen orn-lorqc nyei jauv torngv zuqc mbuo nyei sienx fim. Hnangv ih jaax hnoi hungh heic nyei zeiz nyei mienh muoz-doic aac, mangc TV, mangc mienh ndipv mborn fai ni, fai mangc mienh game show fai haaix nyungc kuh jatv nyei, fai longc haaix nyungc jaa-sic, naaiv deix jauv nzunc baav maaih lamh longc, mv baac nzunc baav se torngv zuqc mbuo nyei sienx fim. Ging-Sou gorngv hnangv nor, se gorngv naaiv deix jauv torngv zuqc mbuo nyei jauv oix zuqc guangc. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo cingx daaih buatc gorngv taux bieqc siang-hnyangx, mbuo puotv biauv haaix nyungc maiv lamh longc, maiv qiemx zuqc longc aqv nor, hnangv nor mbuo zuqc hoqc hiuv duqv guangc fai hoqc hiuv duqv bun taux ganh dauh, bun mingh bun ganh dauh longc. Gauh yaauc siou jienv yietc hnyangx doix hnyangx, mbuo aengx siou jienv hnamv, ov, hnamv deix hnoi mbuo aengx longc, nzuonx daaih deix hnyangx maaih qangx longc, aengx doix hnyangx nzuonx daaih mbuo yaac maiv ziangh hoc longc. Hnangv naaiv zuqc hoqc hiuv duqv guangc naaiv deix jauv. Weic naaiv mbuo nyei sienx fim yaac fih hnangv. Nyungc baav dongh mbuo funx daaih maaih lamh longc, longx nyei, mv baac ninh maiv haih ceix mbuo nyei sienx fim, zoux bun mbuo nyei sienx fim maiv haih hlo faaux, fai bun mbuo nyei sienx fim gang mingh nor, mbuo oix zuqc hnangv nor hoqc hiuv duqv guangc naaiv deix jauv. Liuz da'nyeic oix zuqc guangc haaix nyungc? A'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Baulo sai-diex nuqv jienv gorngv bun mbuo bieqc hnyouv naaiv nyungc se hungh hec bun mbuo hiuv duqv oix zuqc guangc. Zuiz se benx dongh mbuo mouz laanh mienh, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh hiuv duqv dingc aqv gorngv oix zuqc guangc, weic zuqc mbuo hiuv dingc gorngv maiv haih daaih tengx yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv deix jauv se bun mbuo mengh nyei mv baac, mienh muoz-doic, maiv hungh hec, weic zuqc Ging-Sou gorngv nyei eix leiz, a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Nyau maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo jangx zuqc mbuo nyei hnangv buoz nor zeiz aqv. Mbuo nyau ga'naaiv zuqc longc buoz zeiz aqv. Zuiz hnangv buoz nor, nyau jienv, se gorngv nyau jienv jienv nor aqc duqv bungx. Mv hiuv duqv mienh muoz-doic hiuv duqv ndiangx-zouc nyei fai oc, fai yienh zouc oc. Mbuo buatc yienh zouc se gorngv ninh nyau zuqc haaix diuh ndiangx, maiv lauh wuov zungh ndiangx hnangv nor jiez gorn nqaai, jiez gorn daic, zeiz nyei fai? Yiem mbuo Janx-Taiv deic-bung, yie hnamv daaih wuov camv norm deic-bung yaac maaih. Yienh zouc ninh nyau zuqc haaix norm ndiangx, ninh maiv lauh wuov zungh ndiangx daic liuz yienh zouc ziouc hiaangx hlo haic. Naaiv norm fangx se hnangv zuiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv yaac fih hnangv. Fiev Hipv^lu Sou nyei mienh duqv mbuox Yiutai Mienh fai mbuox dongh sienx nyei mienh, dongh zipv naaiv zeiv fienx nyei mienh gorngv oix zuqc faix fim, oix zuqc guangc. Se gorngv bieqc siang-hnyangx liuz corc maaih jienv zuiz dongh mbuo maiv guangc, dongh nyau jienv mbuo nyei maengc, aengx bieqc siang-hnyangx nor, mienh muoz-doic aac, naaiv hnyangx siang-hnyangx 2022 wuov hnyangx mbuo yaac nyei maengc oix kouv aqv. Weic haaix diuc? weic zuqc mbuo nyei sienx fim maiv haih hlo faaux, hitv dangh zuiz oix nyau jienv mbuo, zoux bun mbuo nyei sienx fim nqaai liuz daic mingh. Hnangv ndiangx-zouc, hnangv yienh zouc dongh nyau ndiangx, hoic zuqc domh ndiangx maiv gunv ndongc haaix hlo, mv baac yietc hnyangx i hnyangx se gorngv norm yienh zouc nyau jienv, maiv lauh wuov zungh ndiangx oix nqaai daic mingh. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih mbuox mbuo oix zuqc guangc, maiv haih liouh jienv ndongc haaix korv-fiqv, ndongc haaix hnamv, mv baac maiv haih fungc zoux, oix zuqc guangc. Mbuo maiv haih hnamv zuiz, mbuo maiv haih bun zuiz daaih nyau jienv mbuo, weic zuqc se gorngv zuiz nyau zuqc mbuo nor, hnangv nor mbuo nyei sienx fim ziouc ndortv mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv cingx daaih maaih ziex dorh mienh dongh sienx Tin-Hungh liuz leih go Tin-Hungh, weic zuqc maaih zuiz nyau jienv zoux bun ninh mbuo gunv zoux gunv guangc Tin-Hungh, gunv zoux gunv maiv oix doqc Ging-Sou, maiv oix zoux leiz-baaix, maiv oix jiu tong caux sienx Ziouv nyei mienh. Maiv lauh ninh mbuo nyei sienx fim hnangv nor daic mi'aqv. Mbuo mangc taux Apc^laa^ham, Tin-Hungh heuc ninh guangc jienv ninh nyei deic-bung liuz mingh dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx. Mose yaac guangc jienv hungh dinc, njien-youh orn-lorqc nyei yiem I^yipv Deic-Bung liuz guangc jienv weic mingh tengx njoux ninh nyei baeqc fingx, se I^saa^laa^en Mienh. Mienh muoz-doic, meih ni? Meih guangc haaix nyungc weic sienx Tin-Hungh nyei jauv? Meih guangc haaix nyungc weic fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Meih guangc haaix nyungc weic oix sienx longx Tin-Hungh, weic oix ei Ging-Sou nyei waac nyei fai? Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv meih maiv gaamv guangc torngv meih nyei jauv, meih maiv gaamv guangc dongh nyau jienv meih nyei zuiz nor, mienh muoz-doic aac, maiv gunv ih hnyangx meih bieqc siang-hnyangx, maiv lauh doix hnyangx mbuo nyei maengc, mbuo nyei sienx fim oix ndortv jienv njiec, weic zuqc zuiz nyau jienv mbuo. Weic naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo bieqc naaiv hnyangx siang-hnyangx za'gengh ei jienv sienx fim benx domh mienh. Naaiv se da'yietv longc jienv nyei se oix zuqc guangc. Da'nyeic oix zuqc longc noic diev, mienh muoz-doic. Longc noic diev, Ging-Sou gorngv haaix nor, diev jienv tiux. Naaiv norm eix leiz yiem loz-waac, Janx-Glikv nyei waac, ninh mbuo nyei eix leiz se diev jienv yangh jauv fai diev jienv mingh wuov ndaangc, maiv dungx suei, maiv dungx dingh, maiv dungx daaux nqaang. Naaiv se ninh nyei eix leiz gorngv taux diev jienv tiux. Diev jienv tiux, diev jienv nor eix leiz maiv zeiz gorngv zueiz jienv maiv zoux haaix nyungc, zueiz jienv wuov diev hnangv. Mv zeiz nor eix leiz, mienh muoz-doic. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh maengc oix zuqc maiv suei, oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh mingh wuov ndaangc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, oix zuqc longc noic diev jienv tiux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Dingc daaih nyei dorngx maaih haaix nyungc eix leiz, mienh muoz-doic aac? Dongh Tin-Hungh nyei za'eix, dongh Tin-Hungh dingc daaih, maaih camv dauh bieqc hnyouv gorngv benx tin-dorngh, yaac benx mingh duqv nyei. Se gorngv tin-dorngh se dongh Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo mouz laanh mienh mingh nyei dorngx. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh oix duqv faaux tin-dorngh se sienx Yesu. Naaic se Tin-Hungh mbenc daaih weic mbuo nyei maengc zeiz nyei, mienh muoz-doic. Mv baac ndaangc mbuo taux tin-dorngh nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx se Tin-Hungh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc duqv zoux ziangx yiem naaiv baamh gen, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh nyei za'eix dongh yiem mbuo nyei maengc naaiv se Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx. Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx dongh Tin-Hungh oix bun mbuo zoux ziangx yiem naaiv baamh gen. Mbuo jangx zuqc Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Tin-Hungh dingc ziangx bun ninh nyei dorngx se bun ninh taux ziepc nzaangc jaax weic njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz, liuz duqv nzuonx tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc mouz laanh mienh se Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx, dingc daaih nyei zingh nyeic, dingc daaih nyei dorngx, maiv fih hnangv. Haaix norm dorngx fai Tin-Hungh nyei za'eix yiem meih nyei maengc se hnangv haaix nor? Tin-Hungh nyei za'eix yiem yie nyei maengc se hnangv haaix nor? Dauh dauh mouz laanh mienh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv mbuo oix zuqc diev jienv mingh taux zoux ziangx Ziouv nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx. Tin-Hungh bun meih maaih maengc yiem naaiv baamh gen, ginv meih, njoux meih daaih weic Tin-Hungh nyei za'eix oix zoux ziangx yiem meih nyei maengc. Naaic se Ziouv dingc daaih nyei dorngx bun meih yiem naaiv baamh gen nyei maengc, liuz mbuo duqv zoux ziangx caux Tin-Hungh yiem guangc tin-dorngh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo hnamv taux saaix tiux nyei jauv. Maaih mienh saaix tiux nyei ziangh hoc ninh mbuo dingc daaih tiux 100 metv fai 200 metv, nduqc mangc dingc naaic tiux zeiz nyei fai? Liuz taux naaic se ziangx dongh ninh mbuo dingc daaih nyei dorngx, se duqv hingh fai suei yiem naaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Lomaa Sou 5 zaang 3 taux 4 gorngv, oix zuqc longc noic diev weic zuqc Tin-Hungh ziouc buatc a'hneiv horpc hnyouv weic zuqc bun mbuo buangh nyei yietc zungv se zuqc longc noic diev. Ih hnyangx nyei bieqc siang-hnyangx, tov maiv dungx la'kuqv, oix zuqc longc noic diev diev jienv tiux taux Tin-Hungh duqv zoux ziangx Tin-Hungh nyei za'eix yiem meih nyei maengc, mienh muoz-doic, yiem meih nyei maengc. Naaiv se Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx, taux meih duqv faaux tin-dorngh. Setv mueiz nqa'haav laai wuov joux waac se oix zuqc mangc dingc Yesu, mienh muoz-doic aac. Mangc dingc Yesu yiem 2 yiemc gorngv haaix nor? Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic mbiaauc maengx bung. Da'faam wuov joux waac yiem ih hnyangx se oix zuqc mangc dingc Yesu. Weic zuqc da'yietv Yesu zoux mbuo nyei mouz deic. Yesu zoux mbuo nyei mbaeqc. Yesu bun mbuo duqv jiez gorn maaih sienx fim. Liuz setv mueiz Yesu yaac bun mbuo duqv hingh jiex maanc sic. Yesu zoux gorn-ndoqv mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih hnyangx nyei siang-hnyangx, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc maiv dungx mangc pien. Oix zuqc mangc dingc Yesu, zorqv Yesu daaih hietv jienv wuov ndaangc yiem mbuo nyei maengc, hietv jienv zoux mbuo nyei mbaeqc, zuotc Yesu nyei nyungc. Yesu siouc kouv diev kouv, setv mueiz Ziouv Yesu duqv njang-youh orn-lorqc yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Fih hnangv nyei mienh muoz-doic, nqa'haav hingv mbuo zuqc mangc dingc nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc gauh maaih jaax-zinh gauh longx dongh mbuo ih jaax hnoi buangh nyei. Hipv^lu Sou 11 zaang 26 yiemc gorngv, Mose funx weic Giduc diev nyaiv gauh zih I^yipv Deic-Bung jaaix jiex nyei zinh zoih, weic zuqc ninh hnamv taux nqa'haav hingv oix duqv nyei zingh nyeic. Naaiv se Mose nyei maengc. Meih ni mangc dingc Yesu nyei fai? Meih ni bun Yesu zoux meih nyei mbaeqc, fai meih bun baamh gen nyei zinh zoih, baamh gen nyei orn-lorqc benx meih nyei mbaeqc? Se gorngv hnangv naaic, setv mueiz meih ziouc piatv, meih nyei sienx fim ziouc ndortv jienv njiec. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih tengx yie, bun mbuo Iu-Mienh ih hnyangx nyei siang-hnyangx, bun mbuo maiv la'kuqv oix zuqc mangc dingc Yesu, bun mbuo diev jienv tiux longc noic diev, funx dingc mangc dingc nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc gauh maaih jaax-zinh dongh baamh gen nyei zinh zoih fai orn-lorqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, ceix fuqv yietc zungv mienh muoz ih hnoi dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo bieqc naaiv hnyangx siang-hnyangx maaih Ziouv nyei fuqv, maaih Ziouv nyei baengh orn, liuz bun mbuo mouz laanh mienh nyei sienx fim benx domh mienh hlo jienv faaux. Tov Ziouv ganh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Yie oix setv mueiz nzutv zunv yietc baan gorngv, ih hnyangx nyei 2022 naaiv hnyangx, bieqc siang-hnyangx, oix mbuo mouz laanh mienh ei sienx fim benx domh mienh. Mbuo haih ei sienx fim benx domh mienh duqv, mbuo oix zuqc maiv la'kuqv buo nyungc longc jienv. Da'yietv se oix zuqc guangc, guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, a'loqc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Da'nyeic, oix zuqc longc noic diev, diev jienv tiux taux dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx, diev jienv taux dongh Tin-Hungh nyei za'eix duqv zoux ziangx yiem meih nyei maengc. Setv mueiz oix zuqc mangc dingc Yesu, bun Yesu zoux meih nyei mouz deic, zoux meih nyei mbaeqc. Hnamv taux nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc, maaih jaax-zinh gauh jaaix baamh gen nyei zinh zoih, baamh gen nyei orn-lorqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz-doic yietc zungv maaih Ziouv nyei baengh orn, bieqc siang-hnyangx oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.